Mes très chers. Les Mahorais, les Mohéliens, les Anjouanais, les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Hunu rende no erewa mashinwa wayili, ye mdzima ngudjo poze, ye mdzima ndo tafsiri. Nao ngwarongowao he namna inu. À mon ami, monsieur l'ambassadeur Hiang Yang Jong Kun. وأستعير كلنا أجزاء. Hiang Jong Kun. Badisi ubaziziwa. Ziya huhu. He. Sharbaridi. Hiang Yang Jong Kun. أستعول كل ما أستعولكم ما تتا. Pa, pa. Hiang Jong Kun. Hiang Yang Jong Kun. Mais attends. Epva nuzo ndrongo mzamba wezinu, ngazidunga ondzia? Ehe. Ah, ok, vas-y. وعدو كلنا أستعول كل ما أشاء. Ici présent. Bankola bwamba wendilo, wendilo. Et à travers lui, monsieur Hiang Jong Kun. فعدوكم أحدا قريرا وأستعول كل ما أجرى. Hiang Yang Jong Kun. Izo ndrabo, wani mwabioni. Warendeha makawakibu. Mais attends, justement, pvanu ndo pvia kandzi he barua yinu. Ze mdobi, ze, ze, ze. Kurantsi olaba, kurantsi. Ze dobi, ze. Henye! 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 Ze, ze dobi. C'est triste. Ze. Henye! Henye! Makawakibu. Ah, ah. Epva ngadjo kaba dobe ya ganyi bo wandru. Kaka mdja partager vidéo ngamdjo wona. Ija hodo tsena hodo, ye kinyo wa ira.